Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсом хорз, Ирыстоны цӕрӕг адӕм! Куыд алы райсом, афтӕ еныр дӕр нӕ райсом райдайдзыстӕм гимнастикӕйӕ Гаглойты Аннӕимӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Уӕ райсом хорз! Если вдруг случилось так, что вы встали в плохом настроении или не с той ноги, то следующий комплекс упражнений поможет вам выплеснуть негативную энергию. Сегодня мы будем драться с невидимым врагом. Одну ногу вперед, другую назад. Сделайте защиту, как будто бы вы защищаете свою челюсть. И наносите рукой удар вперед, подкручивая весь корпус вперед. Дальше вы добавляете еще скрестный удар другой рукой. Выдох, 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 выдох. Наносите удары сильно, включая в работу весь организм. На выдохе. Сделайте 20 раз и повторите то же самое с другой руки. Прямой удар и скрестный. Прямой и скрестный. И дальше мы продолжим драться ногами. Мы будем делать приседания и удар вперед ногой. Приседание и удар вперед пяткой. На выдохе. Держите ровно спину, подтягивайте живот. Следующее упражнение будет включать в себя бег с высоким подъемом колена и удары вперед. Мы бежим и бьем. Дышите часто. И последнее упражнение этого комплекса будет на пресс. Ложимся на спину и на каждом подъеме делаем снова по 2 удара руками. После этого комплекса хорошее настроение на весь день вам гарантировано. Общеукрепляющее, утром ободряющее, если жив, пока ищи гимнастика. Анна, сӕлдӕг уарзыс? Ой, тынг уарзын. Ӕмӕ уазал боны дӕр уарзыс? Уазал боны дӕр, хъарм боны дӕр, мӕ хъуыртӕ дӕр куырисӕттӕрӕй уарзын. Цӕг, афтӕ фӕзӕгъынц, ома хъуыртӕ куырисӕд сӕлдӕг ахӕр ӕмӕ дӕ хъуырты низ ацӕудзӕнис. Уый сайд ныхас у, фӕлӕ бакӕсӕм нӕ сюжет та куыд зӕгъдзысты. Сӕлдӕг, ӕрмӕст йӕ койӕ дӕр адӕймаджы зӕрдӕйы уаг фӕхуыздӕр вӕййы. Уарзынц ӕй куыд кӕстӕртӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Сӕлдӕджы фӕзындыл цӕуы цалдӕр мин азы. Фыццаг рецептӕн йӕ фӕд цӕуы Китайӕ Наирайы агъоммӕ 2 000 азы размӕ. Растдӕр уырдыгӕй ӕрласта йемӕ италиаг денджызы цӕуӕг Марко Поло сӕлдӕджы афыст Европӕмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уӕздӕтты фынгыл ацы их адджын хӕринаг ссис ӕнӕмӕнг. Йӕ рецепт ӕм йӕ куыд аразын хъӕуы, уыцы рӕстӕджы повартӕ ӕмӕ кондитертӕ ӕмбӕхстой ӕмӕ сусӕг кодтой кӕрӕдзийӕ, хуымӕтӕг адӕмы та ӕфтыдта дисы. Рацыд бирӕ рӕстӕг, ӕмӕ абон сӕлдӕгӕй никӕйуал бафтаудзынӕ дисы. Йӕ арӕзтады метод ӕмӕ технологимӕ ацы хъуыддаджы профессионалтӕ ивындзинӕдтӕ хӕссынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ тайаг сӕлдӕг абон ссис сӕйраг конкурент хуыздӕр ресторанты иннӕ десертты хсӕн. Мини-роллты хуызы азиаг сӕлдӕг уӕлдай тынгдӕр фӕцыд нӕ горӕты цӕрджыты зӕрдӕмӕ. Ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг Гӕззаты Азӕмӕт ацы ногдзинад ӕрхаста уарзты бӕстӕ Францӕй. Я решил, что почему бы не привнести в этот город то, что я увидел там. То есть подарить людям несколько больших ощущений, приятных ощущений. Я решил открыть это заведение. Азӕмӕт йӕхӕдӕг гурман у, бауарзта Францы ног рецептмӕ гӕсгӕ арӕзт сӕлдӕг ӕмӕ ныллӕууыд уый иннӕтӕн дӕр бауарзын кӕныныл. Фых сӕлдӕг. Бирӕтӕ фӕрсынц ӕмӕ алкӕйдӕр дисы ӕфтауы, цӕмӕн ӕй хонынц афтӕ, ӕмӕ куыд гӕнӕн ис ӕмӕ сӕлдӕг уа физонӕгау фых, ома жаренный. Ахӕм ныхасы ӕмбарынад фӕзынд уымӕн, ӕмӕ сӕлдӕг цы раст, их фӕйнӕгыл аразынц, уый у, цыма йӕ зынгмӕ фыцынц, афтӕ. Ӕрмӕст арӕзт цӕуы зынгыл нӕ, фӕлӕ судзӕггаг уазалы раджы. Тайаг сӕлдӕджы мастер-класс Азӕмӕт сӕрмагондӕй равдыста дӕ райсом хорз Ирыстоны алӕвӕрды исӕн къордӕн. Это смесь с молоком. Абон Азӕмӕт ассортимент сты ӕрмӕст сӕлдӕг нӕ, фӕлӕ ма бончиктӕ дӕр, фӕнма кӕны пиццерия бакӕнын дӕр. Ӕвзонг курдиатджын амалиуӕггӕнӕгмӕ ис бирӕ ӕндӕр пълӕнттӕ, фӕлӕ уыдон тыххӕй радзурдзысты нӕ радон алӕвӕрды. Четкоты Регина, Цоциты Мариана, телерадиокомпани Ир. Ныр та нӕм куыд ӕрвылхатт дӕр афтӕ ис цымыдисон азӕг, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ ныхас дӕр рацӕудзӕнис цымыдисон. На студии уазӕг архитектор Цохойты Карина ӕмӕ журӕм дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Фӕстаг рӕстӕджыты Тиоты лӕппуимӕ архайдтат, цӕмӕй агъуыстыты фӕрстыл рӕсугъд нывтӕ кӕнат. Чи кӕсӕй уӕм фӕзынди суши идея ӕмӕ уын сос бантыстис саразын? Ну, скажем так, основная проблема в чем всегда, когда человек хочет то или иное здание привести в порядок, всегда все упирается в финансовый вопрос. И самый бюджетный вариант, и в то же время выразительный, это именно разрисовать стену каким-либо образом, в каком-либо стиле, и также закладывать туда некую философию. То есть не просто красивое изображение перенести на стену, а чтобы место совпадало с изображением и что-то это говорило зрителю, да, о чем-то это говорило. В планах очень много, но, к сожалению, за последнее время бывает самая большая проблема – это нехватка времени. Вот, все упирается в это, а так, естественно, хочется еще преображать наш город таким образом. Ды ма кусыс паддзахадон аивӕдты лицейы сывӕллӕттимӕ разурмонӕн дӕ куысты тыххӕй? Основная моя работа заключается в том, что я преподаю рисунок, композицию, живопись. На данный момент у меня первые классы и шестые классы, пятые, шестые классы. Творческих детей у нас очень много. Работать с ними безумно интересно, потому что у всех свое мышление, абсолютно у каждого ребенка. То есть если ты задаешь даже четко поставленную какую-то задачу им даешь, они все равно выполняют это каждый по-своему. И мне нравится, что у детей, ну, они рисуют не просто не похожи друг на друга, а каждый при этом закладывает свою мысль, какую-то свою философию. Когда они начинают описывать свои рисунки, что они хотели этим сказать, для меня это просто бесценно. Бывают потрясающие мысли и идеи, которые ты не ожидаешь услышать от таких маленьких детей. Даже меня в моем творчестве, в моих каких-то проектах, рисунках, меня это вдохновляет. Ну а вторая, скажем так, задача, мне кажется, педагога по изобразительным искусствам – это, ну, первое, научить детей мыслить, самовыражаться, и второе, делать это правильно, то есть мастерству научить. Но учить мастерству – это более простая задача, то есть там есть определенные упражнения. Любого ребенка, любого человека можно научить правильно рисовать, но невозможно научить человека самовыражаться через изображение. То есть ты не можешь человека научить мыслить. Поэтому ребенка главное в этом плане не тормозить, а только побуждать каким-то еще безумным мыслям. мечтам. Ӕз дын дӕ нывтӕ федтон, мӕхӕдӕг тынг рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон сты, уӕд исты равдыстытӕ дӕр. Разур мӕнӕн кӕм дын уыдысты ӕмӕ ма дын уыдзӕнис ӕввахс рӕстӕджыты искуы равдыст? Последние выставки были в киноконцертном зале «Чермен» и в здании Совпрофа фойе. Опять-таки хочется, естественно, выставляться, делиться с людьми, потому что одно дело, когда ты оставляешь свое творчество себе, в первую очередь, да, художник делает это для себя, но для искусства важно, чтобы любое произведение приносило какую-то пользу зрителю, будь то компенсаторное, будь то просто эстетическое какое-то наслаждение, красивая картинка, будь то какие-то воспитательные функции. То есть в любом случае с людьми делиться надо своим творчеством, ты самовыражаешься, а кого-то это может тронуть и побудить к более великим каким-то мыслям. Кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах дӕр равдыстмӕ? Ну, в ближайшее время даже не знаю. То есть конкретных, да, планов нет. Новые работы появляются, и как я почувствую, что пора этим всем поделиться, сразу будет. Тынг хорз, тынг мӕ цымыдис кӕны порталы хъуыддаг. Ӕз ӕй зонын, ды уым дӕр хайад исыс, мӕн ма нын разур, цы уавӕры ис ерын. Что из себя будет представлять портал? Портал это будет некое арт-пространство, где будут собираться абсолютно все желающие, любящие творчество, искусство, будут делиться там своими мыслями, своими идеями какими-то. Основная задача, в общем, в том, чтобы, во-первых, коммуникация людей творческих, и чтобы наше традиционное национальное искусство нашло свое продолжение в новом времени. То есть есть определенные каноны, уже устоявшиеся в традиционном искусстве, в нашей истории. И оно непоколебимо, оно есть таким, какое оно есть. Но этому хочется дать какое-то развитие для нынешнего поколения, потому что первое – это одно, а второе – это привить интерес к традиционному искусству и показать им, что это будет не что это тоже не имеет границ, и что там можно развиваться, что там можно самовыражаться, при этом не быть похожим там на какого-то европейского художника, то есть оставить нечто свое, да, наш традиционный, потому что чем мы еще можем отличиться? Больше ничем. А таких там, безумных каких-то художников, творящие какие-то безумные, пишущие безумные картины, непонятные иногда, таких много. И вот в этом большом мире осетинские художники, музыканты, я не знаю, писатели, они чем-то должны отличаться. И, скажем так, мы будем работать над тем, чтобы это было интересно, чтобы молодые люди этим занимались и давали этому развитие. Аивадмӕ гӕнӕн адӕймаг бынтондӕр ма сыбар дара, фӕлӕ дӕр порталмӕ бацӕуа ӕмӕ Получить наслаждение от прослушанной музыки какой-то, от интересного фильма, от творческого вечера. Кӕд фӕзындзӕнис уыцы фадат цӕмӕй порталмӕ ссӕуӕм? Основная наша проблема сейчас это здание, привести здание в норму. Архитекторы куыст дӕр дӕмӕ хауы дӕр вӕччыгӕн, Ну, частично, да. Мы как бы группой работаем над всем этим, не только я. Мы очень долго занимались тем, чтобы привести документацию в порядок, и мы вот в шаге от того, чтобы все это завершилось. Ура! Да, есть определенная финансовая база, которой мы можем воспользоваться, и чтобы наконец-то это здание пришло в чувство, скажем так. Как только документацию мы приведем в порядок, сразу займемся строительством здания, чтобы оно было безопасно для людей, которые туда будут ходить. Хӕрзӕрӕджы интернеты хызӕгты адӕм дзырдтой, кӕй ныппырх кодтой агъуыст Дельманы уынгыл. Ды та куыд хъуыды кӕныс, куыд архитектор? Есть определенные здания, которые считаются историческим достоянием с точки зрения архитектуры для, допустим, нашей местности в конкретном случае. Тут важно отделять, является ли здание нашим архитектурным достоянием, наследием, или это просто старое здание, к которому мы привыкли. В данном случае мое сугубо личное мнение это то, что это здание нельзя было сносить, можно было огородить, укрепить, законсервировать на какое-то время, и потом, когда это можно было бы восстановить, заняться реконструкцией. Потому что если сносится исторически, это здание было важно. С точки зрения архитектурных стилей, постройки, инженерной идеи, оно имело определенный вес, определенную значимость. И, к сожалению, мы этим пренебрегли, что для меня, конечно, как для архитектора, было досадно и жалко, обидно. Когда сносится такое здание, то на место такого сооружения должно прийти что-то новое, превосходящее его во всех выше, ну, ранее названных критериях во много раз. Либо, если на его месте будет строиться сооружение, которое будет уступать ему по красоте, смысла его сноса не было. Карина, стыр бузныг дӕн, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ ӕмӕ дын ис фадат нӕ телекӕсджытӕн зӕгъӕн дӕ райсом хорз. Доброе утро всем нашим зрителям. Желаю всем хорошего настроения, чтобы ваш день начинался всегда с позитива, это главное. И тогда ваш день, в принципе, пройдет на высоких позитивных нотах. Гри, ӕрӕджы фӕцӕйцыдтӕн Дзауы скъола-интернаты ӕмӕ федтон бирӕ сабитӕ иумӕ лӕууыдысты мӕн, бацымыдис кодта, бацыдтӕн сӕм ӕмӕ мын загътой, ӕвзонг техникты станцӕйӕ сӕм специалисттӕ кӕй ӕрцыдис ӕмӕ сын мастер-класстӕ кӕй уадзынц. Хуссар Ирыстоны ӕвзонг техникты республикон станцӕ гом ӕрцыд фыццӕгӕм февралы 1938 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы уӕлӕмхас ахуырадон уагдон йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм ӕвзарын кӕны техникӕ ӕмӕ уарзондзинад, кӕцы сын сӕ сомбоны царды дӕр у стыр ахъаз. Ахуыргӕнинӕгтӕй техникӕмӕ чи цымыдис кӕны, уыдоны хсӕн ӕвзонг техникты станцӕ нымад цӕуы иууыл популярондӕр ӕмӕ цымыдисондӕрыл. Ацы уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны бӕстыхай ныры рӕстӕджы архайы ӕнудӕс хайады. Уыдоны хсӕн видеомонтаж, хъӕдырмӕгыл кусыны дӕсныйад, тестопластикӕ, робототехникӕ, арӕхстджын къухтӕ, математикӕ, хими, наутӕ аразын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисон хайӕдтӕ. Наутӕ аразыны хайады ныры рӕстӕджы ис 16 ахуыргӕнинаджы. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Табуты Георги. Уый хъӕдырмӕгимӕ архайыны хъуыддагыл йӕхӕдӕг дӕр фӕхӕст ам, ӕмӕ ныр 40 азы дӕргъы йӕ дӕсныйадыл цайдагъ кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры дӕр. Ам бирӕ сӕн чорна фӕлӕ алчи нӕ кӕронмӕ нӕ фӕсӕвджын. Раз, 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 раз амадысты, баззайын байдауы саджабӕхтӕ, чирӕхсы. Ахуыргӕнинӕгтӕ ардӕм цӕуынц райзӕрдийӕ, уымӕн ӕмӕ сын сӕхи къухтӕй арӕзт мигӕнӕнтӕ хӕссынц стыр ӕхцондзинад, ӕвзарын сӕм кӕны цымыдисдзинад. Ӕз ардӕм сӕн имӕ рӕджытӕ сыдтӕн шахматтӕ. Шахматтӕ мӕ зӕрдӕ нӕ фӕсыди мӕ ардӕм рахызтӕн. Ам мӕ зӕрдӕ тынгдӕр фӕсыди мӕ арӕнамдӕн. Сары ардӕм сӕ ардӕ ам уыджы сарӕзтой дуанырбы мӕ вертолет. Мӕ дуа дӕр сты, ӕртӕ дӕр мын сты хаджыры. Ӕмӕ хо мын загъта мӕ капелька саразы мӕнӕй мӕн аразы. Ацы ахуыргӕнӕндоны ма ис ахӕм хайӕдтӕ дӕр, кӕцытӕм бацӕуӕн ис скъолайы агъоммӕйы кары сабитӕн, куыд зӕгъӕм, тестопластикӕ. Ам сабитӕ пластилинӕй фӕаразынц алыхуызон предметтӕ, уый сын ахъаз у сӕ чысыл ӕнгуылдзты куыст фӕрӕвдздӕр кӕнынӕн. Ахӕм хайӕдтӕй дарддӕр ма ам ис хими, математикӕ ӕмӕ ӕндӕр предметтӕ лӕмбынӕгдӕр сахуыр кӕныны фадат дӕр. Ӕдӕппӕт ӕвзонг техникты станцӕ ахуыр кӕны 205 ахуыргӕнинаджы онг. Ам сын ис ахуыргӕнӕн кабинеттӕ, лабораторитӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕрдӕсныйады хатӕнтӕ, кӕцытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Уый бирӕ дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ ацы ахуыргӕнӕндоны. Ӕвзангтехникты республикон станцийы робототехникӕйы хайад кӕд ӕххӕст дыууӕ азы дӕр нӕма кусы, уӕддӕр ахуыргӕнинӕгты хсӕн ссис тынг популярон. Хайады ахуыргӕнӕг Плиты Инал ӕвзангтехникты станцӕйы кусы 40 азӕй фылдӕр. Йӕхӕдӕг дӕр техникӕимӕ архайыныл фӕцайдагъ ам ӕмӕ ныртӕккӕ та йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн. Хайад исы 16 ахуыргӕнинаджы, уыдон станцӕмӕ цӕуынц къуыри дыууӕ хатты. Сывӕллӕттӕм стыр цымыдис ӕвзарын кӕны сӕрмагонд конструктортӕй чысыл роботтӕ аразын. Уымӕй дарддӕр ма сын ацы хъуыддаг у пайдахӕссӕг дӕр. Ацы хайады архайгӕ ахуыргӕнинаг хорз зонындзинӕдтӕ райсы электроникӕ, механикӕ, программировани ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Фыццаг роботӕн тымбыл кӕнӕм йӕхи. Стӕй компьютерыл аразӕм программӕ. Мӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ робот сараза цы программӕ сарӕзтай, уый хъуамӕ робот сӕххӕст кӕна. Плити Налма куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ацы хайадмӕ кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ цӕуынц, уӕддӕр сын ныридӕгӕн дӕр ис стыр ӕнтыстытӕ. Уыдон цалдӕр хатты хайад райстой республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерысты ӕмӕ бацахстой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Сывӕллӕтты бацӕттӕ кодтон. Бирӕ сын фехалын кодтон, программӕ сын фехалын кодтон, куы нӕ цыдӕртӕ-иу сын рост нӕ цыди, ӕндӕр нӕ цыди ӕмӕ-иу уӕд сывӕллӕттӕ ид кодтой. Ну, кӕмдӕр сын хъыг уыди, конструктор дӕр нагӕй фехал. Мӕ нагӕй стымбыл кӕм бацамыдтон, мӕ ахосрон дын охӕм рӕдыди, уым дын офтӕ рӕдыди, сӕмӕй дын Фӕлӕ стӕй уыцы бакуыстам уыцы хъуыддӕгтыл ӕмӕ результат райстам. Даже ма мӕнӕ Зӕджыхъӕуы итты сахайна. Уым чи уагътой, это ерыстӕ чи уагъта, уыдон афтӕ Ошоздам Южный Хуссар Ирыстон рамбылдта. Ныры рӕстӕджы дӕр та ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты Цӕгат Ирыстоны. Сейчас я готовлюсь на соревнования шорт-трек, это где я буду участвовать как бы МЧС, буду спасать банок, а банки будут являться людьми. Я уже раньше ехал на это соревнование и занял третье место. И после этого, через 2 месяца, я ехал еще на соревнование сумо, где выиграл первое место. Ну и как я выиграл поэтому третье место, собираюсь сейчас выиграть первое место. Из-за этого еду на соревнования шорт-трек. В этот раз я буду ехать подготовлена из-за того, что у нас не было тогда второго робота, и нам пришлось объединяться с мальчиком в команды. Сейчас мы подготовили два робота, которые будут участвовать. Вот этот будет ездить на программе, а этот будет управляться через телефон. Ацы хайадмӕ ӕрбацӕуӕн ис сывӕллӕттӕй ӕхсӕзӕм къласӕй уӕлӕмӕ чи ахуыр кӕны, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Цымӕ Наталья та цы бацӕттӕ кодта йӕ рубрикӕйы? Ӕз ӕй нӕ зонын, фӕлӕ стыр цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Ну что ж, учебный год у нас начался. У кого-то дети первоклассники и младшие школьники. Мы наконец-то получили учебники и мы хотим сделать закладки. Облегчить детям учебу, чтобы они могли быстро найти нужный материал. И для этого мы с вами сделаем закладочки. Но мы не будем делать скучные закладки. Мы будем делать закладки из нашего любимого с вами в этом сезоне материала фетра. И первую закладку, которую мы будем делать, закладку пингвинчика. Для этого нам понадобится с вами черный, или вот у меня есть темно-синий, практически черный фетр и белый фетр. Дальше мы берем мел и рисуем пингвинчика, как мы его с вами видим. Берем мел и рисуем пингвинчика. Значит, пингвинчик, грубо говоря, два кружочка с лапками. Вот у нас голова, кружочек, тело с крылышками и лапки. Вот какая красота. И сейчас мы просто должны будем вырезать тело пингвинчика. Вообще пингвинов очень много. И, кстати, видов их очень много. Есть галапагосские пингвины, которые живут не в Антарктиде как раз, а там, где среднегодовая температура плюс 18. Дальше есть императорские пингвины. Они, кстати, самые большие. Есть золотоволосые пингвины. Почти как я. Их 20 миллионов. Только золотоволосых, представьте. Какое большое количество. Ну, в основном пингвины, конечно, ну не в основном, у всех у них черная спинка, чтобы она прогревала. Черный цвет припекает солнышко, и пингвины уже, конечно, не так безобразно мерзнут, как могли бы. Вот, у нас с вами вот такой пингвинчик. Можно вырезать две детали и потом их сшить. Но мы будем склеивать. Теперь мы с вами должны сделать для этого пингвина мордочку и манишку. Чем мы сейчас с вами и займемся. Для этого нам нужен будет белый, белый фетр. Сейчас прикинем примерно размер. Дальше обозначим его. Вот здесь у нас голова, низ. Мы должны будем сделать личико в виде сердечка и манишку, то есть пузика нашего пингвинчика. Вот таким вот образом это выглядит. И мы вырезаем из белого фетра. Кстати, пингвины не любят касаток. В принципе, это естественно, потому что касатки питаются пингвинами. Иногда пингвины часами могут топтаться на берегу, если не видят касатку, потому что они не знают, вдруг она там прячется и хочет позавтракать. Но в конце-то концов какой-нибудь самый смелый и отважный пингвин бросается в воду, а остальные внимательно смотрят. Если его не съедят, значит ныряют все остальные. И вот таким образом они уже охотятся на рыбу. Кстати, пингвин может кушать раз в 2 недели. Конечно, он теряет половину своей массы, но вот они не часто, они ежедневно не кушают. Вот у нас что получается. Видите, какая прелесть. Мы сейчас это приклеим вот этим термоклеем. Это вообще супер клей, потом ничего у нас не отдерется, поэтому делаем сразу и на века, аккуратно. Вот, пингвинчик почти готов. Теперь мы давайте из бусинок или вот из бисера сделаем 2 глазика. Сейчас откроем пакетик. Кстати, пингвины высиживают яйца, конечно, как все птицы, но пингвины живут в Антарктиде, а там бывает минус 60, то есть очень холодно. И пингвины не мерзнут и купаются в ледяной воде, потому что у них очень толстый слой жира и перья, которые очень плотно-плотно прилегают друг к другу. Мы все наверняка по телевизору видели в телепередачах пингвинов. И совершенно непонятно, где у них там перья. Они кажутся милыми и пушистыми, как кошки. Но это далеко не так. У пингвинов действительно перья, но они очень плотно прилегают друг к дружке, что даже не пропускают воду. Вот мы сделали мордочку пингвина из бисера. Но, как вы помните, мы с вами делаем закладку. Поэтому мы возьмем вот еще кусочек белой репсовой ленты. Приклеим с одной стороны пингвина, ну а с другой стороны какое-нибудь украшение. Допустим, если мы делаем для дочери, то мы приклеим сердечко. И закладка у нас готова. Вот какая очаровательная закладка для милых девочек. Если без сердечка, то годится и для мальчиков. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Ныр та стъалытӕ цы зӕгъынц? Базонӕм цы хабӕрттӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы абон. Фыс, Овен. Фынддӕсӕм ноябры фыс ноджыдӕр иу хатт йӕхиуыл бавзардзӕн, иу сӕрӕй дыууӕ сӕр хуыздӕр кӕй у. Уӕлдайдӕр дӕм тынг бирӕ куыст куы ӕнхъӕлмӕ кӕса, уӕд. Ӕрмӕстдӕр ӕмдыхӕй гӕнӕн ис куыстӕн скӕнын кӕрон. Дӕхи сӕрмагонд бизнесы гӕнӕн ис, ӕмӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕса тох дӕ конкуренттимӕ. Еныр кӕд ӕцӕг пылтӕ сты коммерцийы фадыджы, уӕд кӕнӕ тохӕн кӕрон скӕн, кӕнӕ сразы у сӕ хъуыдытимӕ. Гал, телец. Галӕн йӕ удхӕссӕг у дыккаг ролтӕ ӕххӕст кӕнын, кӕд фыццӕгтӕ ӕндӕр кӕмӕндӕр снысангонд ӕрцыдысты, уӕддӕр. Абон дӕхи сӕрбӕрзонддзинад дисы фтауы, фӕлӕ кӕд дӕ тыхтӕ радтай, уӕд алкӕмӕн дӕр равдисдзынӕ, нӕ хъуаджы кӕй нӕ уыдысты дӕ фыдӕбӕттӕ. Дӕ уарзты хъуыддаджы стыр диссаджы ивӕндзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ уӕддӕр дӕ хъуыдыкӕнынад ма ахицӕн кӕн. Кӕд дын царды ӕппӕт хорздзинӕдтӕ баныфсӕвӕрдтой, уӕддӕр. Дард фӕндагыл базондзынӕ бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ. Фаззӕттӕ, близнецы. Фаззӕттӕн сӕ финансон уавӕртӕ бӕллиццаг не сты, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм нӕ бандавдзӕн сӕ зӕрдӕйы уагыл. Бахъӕудзӕн сӕ суӕвын, куы экономист, куы юрист, цӕмӕй ӕртымбыл кӕной ӕхцайы фӕрӕзтӕй тыллӕг. Аивады равдисут ӕвзӕгъддзинад. Хӕлӕг уӕм чи кӕны, уыдон нӕуи дӕр бирӕ сты, фӕлӕ уыдон дӕр басӕтдзысты ӕмӕ сразы уыдзысты, алкӕмӕй хуыздӕр кӕй стут. Мыдзбыр, рак. Гороскоп дзуры мыдзбырӕн, йӕ зӕрдӕ кӕй ӕрхӕндӕг кӕндзӕн ӕмӕ ницы лӕвар фӕивдзӕн йӕ ахӕм зӕрдӕйы уаг. Дӕхи куыстыл фӕкӕн, кӕд дзы дӕ зӕрдӕ тынг нӕ райы, уӕддӕр. Дӕ ӕввахс адӕмимӕ быцӕу ныхасы рӕстӕджы базондзынӕ ӕцӕгдзинад, фӕлӕ хил хӕцгӕ дӕр у. Изӕры дӕ уӕхсчытӕй рисдзынӕ уӕзгӕ уаргъ. Дӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг кӕндзынӕ афтӕ тагъд, цыма нӕдӕр уыдысты. Домбай, лев. Домбай цъусдӕр йӕ хъус дарӕд йӕхимӕ, фылдӕр йӕ фарсмӕ уӕвӕг адӕммӕ. Алчидӕр ӕй бамбӕрста, тынг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй дӕ. Хорз бон у арӕзтад ӕлхӕнынӕн ӕмӕ тезгъо кӕнынӕн, фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ хъуамӕ ныууадзат уӕ хъуыддӕгтӕ ӕрдӕгарӕзтӕй. Уӕ ӕнӕниздзинадмӕ ӕркӕсут, басгарут уӕ эндокринон системӕ. Чызг, дева. Чызг абон дидинджытӕй ӕмӕ арвы ронӕй рӕсугъд кӕны бон, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕндзӕн. Цыфӕнды уӕззау ӕмӕ зын проекттӕ дӕр рӕвдзӕй арӕзт цӕуынц. Хорз уаид, хъӕумӕ куы ацӕуиккат, Хетабанимӕ. Дӕ уарзон адӕймагимӕ ныхасы ӕргомӕй дзуапп дӕтт фарстатӕн, ӕндӕра бӕрӕг нӕу, цытӕ ахъуыды кӕндзӕн, ӕмӕ уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕс хылмӕ. Тӕрӕзтӕ, весы. 15 ноябры тӕрӕзтӕ ӕркӕсӕд сӕ ӕнӕниздзинадмӕ, ӕскӕнӕд хъарм ӕмӕ нуазӕд тӕвд чай. Кӕд ӕмӕ дӕ дӕ низ рылхъива, уӕд дӕ куыстыл мауал хъуыды кӕн, дӕ ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр у. Куы нӕ сынӕниз уай, уӕд дӕ рынчын бӕрӕгбонтӕм ахӕсдзӕн. Стыр ӕххуыс дын бакӕндзӕн дӕ дард хӕстӕг, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дыл тынг тыхсы. Дӕу тыххӕй зымӕг дӕр хӕхты сӕрты афӕд кӕндзӕн. Кӕдздым, скорпион. Абон кӕдздын хъеллаугӕнӕгау уыдзӕн. Ӕхсызгон у иуӕй-иу хатт дӕ цины ӕнкъарӕнты фӕдыл ацӕуын. Фӕлӕ дӕ сӕрыл бадын макӕй бауадз, уӕлдайдӕр та коллективы, цыран алчидӕр архайы дӕ къухтӕй хъуыддӕгтӕ саразын. Стыр ӕнтыстджын уыдзысты финансон хъуыддӕгтӕ. Цалдӕр сахатмӕ схъӕзныг уыдзынӕ гыццыл ныфсхастдӕр куы уай, уӕд. Фатӕхсӕг стрелец. Экстремалон уавӕртӕй дӕхи бахиз. Абон дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц алы фӕзилӕнӕй дӕр. Кӕстӕртимӕ куы архайай, уӕддӕр дӕ хъус дар, цӕмӕй ма бахауай зындзинӕдты. Хиуылхӕцгӕ у дӕ уарзонимӕ ахастыты дӕр. Бахиз дӕхи ныхӕй-ныхмӕ ныхасӕй, цӕмӕй ма фӕхыл уат. Сагъӕсыка, козерог. Абон царды фӕлварӕнтӕ сӕгъы сыкъа ратдзӕн иттӕг хорз. Бирӕ уыдзысты, фӕлӕ сӕм цӕттӕ дӕ. Хӕдзары йе доны хӕтӕл атондзӕн, йе та рухс ахуысдзӕн. Йӕхи бар ма ныууадз хъуыддаг, аскъуыддзаг ӕй кӕн уадидӕгӕн. Ӕхцайы хъуыддаг уӕззау у, фӕлӕ райсдзынӕ, ӕнхъӕл куыд нӕ уыд, уыйбӕрц фӕрӕзтӕ. Хӕс макӕмӕн ма ратт. Донкалӕг, водолей. Гороскоп дын дзуры, размӕ кӕн дӕ хъуыдытӕ. Дӕ карьерӕйы рӕзты фарст гӕнӕн ис аскъуыддзаг уа, тагъд кӕдмӕ ма бафӕстиат кӕнай. Сӕрибаруарзаг адӕм баззайдзысты иунӕгӕй. Цӕмӕ бӕллыдыстут, уыимӕ баззадыстут сӕрибардзинадимӕ ӕмӕ ма кӕут. Виппайд цы фӕндагыл ацӕуат, уый уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн рагон цаутӕ. Уӕхи равдисут сӕрбӕрзонд ӕмӕ куырыхонӕй. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕн тынг хорз уаид, куы фӕивиккой сӕ ӕддаг хуыз. Сахур дӕ сӕрыхъуынтӕ, йе та дӕ ипкӕ фӕцыбырдӕр кӕн. Сӕрбӕрзондӕй цу ивындзинӕдты размӕ. Дӕхи сӕрмагонд царды мӕгуыр дзуаппытӕ фарстатӕн алцыдӕр йӕхи рӕстӕгы ӕнӕ дӕуӕй дӕр раргом уыдзӕн. Арӕхдӕр цу къахӕй ӕмӕ дӕ хӕрдмӕ дӕ хъус ӕрдар. Дӕ ӕнӕниздзинадимӕ дын зындзинӕдтӕ нӕй, фӕлӕ ӕхсӕвы фынӕй нӕ кӕныс. Аннӕ мӕ куыст тынг бирӕ уарзын, съемкӕтӕм дӕр тынг рӕвдзӕй уайын, фӕлӕ уӕлдай ӕхцондзинад райсын сывӕллӕттимӕ куы архайын байдайон, сывӕллӕттӕ куы исын байдайон, нӕ лӕвӕрд мӕ уӕд. Ой, Ирыстоны сывӕллӕттӕ сты фӕрдгуыты хуызӕн рӕсугъд, ӕмӕ ныр та бакӕсӕм рубрикӕ Ӕргом ныхасмӕ. Ныр та ӕрбахуыдтам не студимӕ Артуры, кӕцы йемӕ ис бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ фарстыл дзуапп кӕндзӕнис Артур. Артур, дӕумӕ куыд кӕсы, ирон нӕлгоймаг цахӕм хъуамӕ уа? Дӕумӕ гӕсгӕ. Рӕсугъд, джах ӕмӕ добрый. Цы хъуамӕ араза? Цӕмӕй бӕрӕг уа, ӕмӕ нӕ у ирон. Ма уарза фысгӕ, исты аразгӕ, фснайын, хӕрын. Фснайгӕ цъылынӕй хъуамӕ расӕрфа, Хӕзар. Хъуамӕ ныхса, къустӕ хъуамӕ ныхса, дзаумӕттӕ хъуамӕ ныйиту кӕна. Ныр уый цӕгӕй дзурыс? Хо. Сывӕллӕттӕм уымӕ кӕса. Уый ӕз дӕу фӕрсын ирон нӕлгоймагӕй, нӕ? Бамбӕрстай мӕ дзӕбӕх? Ӕмӕ уӕд ирон сылгоймӕгтӕ цы хъуамӕ араза? Ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ сугтӕ сӕтта, дон ласа, мызд хӕсса хӕдзармӕ. Ма хъусут ацы сывӕллонмӕ. Иу адӕймаг дӕр ӕм мачи байхъусӕд. Хорз, Артур, бамбӕрстон дӕ. Ныр мӕм ис фарст, Къоста ӕмдзӕвгӕтӕй цы зоныс? Ну, точно нӕ зонын, бирӕ зонын афтӕ. Нӕуи бирӕ зоныс, нӕ? Зӕгъӕм, цы? Киу ды зӕгъ? Ӕррафиау. Ӕмӕ ӕррафиау дзырд цӕуыл цӕуы? Дӕхи ныхӕстӕй куы радзурай дӕумӕ гӕсгӕ, Къоста дзы цы зӕгъынмӕ хъавыди? Лӕггӕ фӕнды ицъус ахуыссын облакайыл. Афтӕ гъӕлы бӕмбӕг у. Фӕлӕ куы агӕпп кодта, уӕд ахауд ӕмӕ амард. Мӕ уый ци аххосаг уыди, цӕмӕн афтӕ бамбӕрстам ӕмӕ нӕ бын йӕ мигъ бады цел ӕрцыди, систы кодта? Уый тыххӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, гӕр бирӕ куыст кӕны мӕ йӕ фӕндыди ицъус ахуыссын. Уымӕ бирӕ чи кусы, уый ура. Хорз. Ӕмӕ мӕнӕ мӕм ис фарст, ома дыууӕ Ирыстон хъуамӕ баиу дзурынц ыл ӕмӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, иумиагӕй йӕм куы бакӕсӕм ӕд? Дӕ хъуыдытӕ. Ды куыд зоныс, бирӕ фӕфарстай, афтӕмӕй дӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Зын фарст у? Цӕмӕн у зын фарст? Дӕ хъуыдытӕн зӕгъ, дыууӕ Ирыстон иу кӕнынмӕ хъавынц ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, хъӕуы сӕ баиу кӕнын ӕви нӕ? Ой. Цӕмӕн? Фылдӕр уыдысты адӕймӕгтӕ дӕр, фӕлӕ уӕд мыстер уыдис цъусдӕр. Фӕлӕ кӕд иумӕ уыдысты, уӕд иумӕ тынг тыхджын уыдыстӕм, алы хатт ӕмбулгӕ кӕндзыстӕм. Стыр бузныг, стыр бузныг, абон нӕ эфиры уыдис. Артур, кӕцы нын лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта, цы фӕрстытӕ йӕм радтам, уыдоныл. Стыр бузныг. Дзӕбӕх у мӕ нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры. Кӕронбӕттӕн нӕ фӕнды иу хатт ма ноджыдӕр зӕгъын. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Алы хатт дӕр уыл хорз райсомтӕ цӕуӕд!